Hello sathi khan, sob opor te Jisu laga naam te salam di ase. Aru moi bishi deri video nabonai kena thakishe, hoilebi moi busy thaka karne video anibo para nai. Hoilebi aji bi ami short ekta, ami khan sob jani thaka, ami khan sob manu parents ase. Parents khan para he ami khan ke jonom kuri kena dunia te ami khan ke dangor kuribo dishe. Aro sabi toh ami khan etu kunba manu toh bishi silly bi hobo pare, hoile bi, as per my concern, very serious ase etu toh hoile. Aro etu ami khan bosti te hoile bi, town te hoile bi, etu khan problem tu dikhi ase. Etu tu hoile ki ase, bacha, baba aro ama ekjon para bacha khan five, six or kunba manu khan puila khan toh hoile toh seven, eight, kiman bacha pabo, emane tai khan laga richness tu ase koi kena, tai khan etu he family plan bishi loishe. Etu eneka kurina tai khan toh bacha bishi pali kena, ekta ama para bacha toh eman pali kena sabi toh dangor kuribo dishe. Hoile bi comparing to etia situation, etia generation te ami khan saishe koile toh, six, seven, nohoile bi three, four bacha thaka khan para ama ekjon ke palibo napara nishina dunia tu jai ase. Etu tu hoile tu ami khan galti kuri ase na bhal kam kuri ase, ami khan sob para etu ekbar bhabi kena sabo. Ami yate kobole thaka tu love your parents. Ki mane apni khan la parents tu hoile tu very precious than any other things or precious than gold and silver. Etu karne ami khan para, ami khan la baba ma khan ke, tai khan kineka ami khan ke dangor kuribo dishe, bhal care kuri kena, aro ki ki ami khan lage etu khan sob ami khan ke di kena, dangor manu kuribo dia nishina, ami khan sob manu, ami la baba ekjon tu, ami la baba ama ekjon tu, ami khan responsibility tu etia ami khan lobole time ase de. Etu karne ami khan sob manu etu bhabna tu ami apni kuri thakibo pare. Kunba manu tu etu najani kena ama khan baba khan ke chari kena morom nokuri kena thakibo pare. Etu karne etu tu hoile tu apni laga aro bishi notun thoughts ase. Etu karne apni la ama khan, baba khan ke, kineka ami khan ke pali kena dangor kurishe, etu dukh tu ami khan etia saishe koile tu, ekdam tai khan la dukh tu bishi dukh para bi aro bishi dukh te tai khan ami khan ke raise up kurishe. Etu karne aji tu apni tu dunia te bhal manu ekjon hoi kena ase. Aro sobse sathi khan logote bi apni very handsome and very beautiful girls aro nohoile bi boys eneka ekjon bonai dishe. Etu tu kon para ase koile apni la ama para ase de. Etu tu kon para bonaise koile apni la baba ekjon para ase de. Etu karne ami khan sob manu baba aro ama khan ke morom kuri kena palibo de koi kena etu kotha short para apni khan logote koi di ase. Thank you. God bless you.